Dumelang. Rothe ba leng gore re tsetswe sešwa re na le lenyora la go direla Modimo. Re batla go mo direla mo bogosing jagwe, re batla go neela matshelo a rona, re batla gore re mo atumele ebile re ratwe ke ene, re mo itumedise. Mme potso e tona ke gore nnyaa rona re batla go mo itumedisa, ene o itumediswa ke eng? Ra itse gore hile re tsala sešwa Modimo na re neela tumelo ya go dumela mo moreng wa gagwe Jesu Keresete, mme re ne ra bolokwa. Mme ke batla re bale mo Bahebera wa 11 temana ya bo 6 ya re, mme ga go kgonege go kgatha kwa ntle ga tumelo, gonne yo atamela Modimo o tshwanetse go dumela gore o teng le gore ke ona moduedi wa ba ba o batang. Ka mantswe a mangwe Modimo o kgathiwa ke tumelo. Ga re ka ke ra itumedisa Modimo ko nteng ga tumelo. Mme tumelo ya rona e tshwanetse re hela ka temana e bua gore re dumela gore re tshwanetse go dumela gore o teng le gone ke ona moduedi wa ba ba o batang. So sa nthayela se leng gore simola ka sone ke go dumela mo Modimong. Ga re dumele hela mo letsogong la go ka gore o re hadilo, nnyaa re dumela mo Modimong. Ke ka moo hile re tsala sešwa re ne ra dumela morena Jesu Keresete gore ke morwa Modimo. O tile mo lefatsheng a swa a ba a tsoga. Mme morago re tswelela hela jalo, re tswelela hela jalo re mo direla ka tumelo. Yaanong potso ya me ke gore jaaka re direla Modimo re le ba Keresete, jaaka o le mo Keresete o direla Modimo, a o itumedisa Modimo? Ka mantswe a mangwe a botshelo jago o tshela botshelo ja tumelo kana o dira ditiro hela tse e leng gore di teng mme go sena tumelo? Ditiro hela tse di senang tumelo ga di kgathe Modimo, mme ga re tshelela Modimo ka tumelo ke sone se e leng gore se kgatha Modimo. A Modimo a go segogatse.